Nangkanya Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi ngau bini Toh Puan Dato Petinggi Fauziah Muhammad Sanusi ngulu pengerami makai lemai negeri di Dewan Santapan Dun Sarawak Serimbai Aum Dun Sarawak ke-19. Penatai yang ngau bini urung 8 lemai di Sempulang Premier Sarawak Dato Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari, Tun Dato Abang Openg serta bini Puan Sri Dato Amar Jumaini, Tun Tuanku Bujang. Sama datai sampai Premier Sarawak Dato' Amar Douglas Uggah Embas, Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan, ngau Dato' Amar Profesor Dato' Sim Kui Hian, Speaker Dun Sarawak Tan Sri Dato' Amar Muhammad Asfia Awan Nasar, Sekretari Perintah Sarawak Dato' Amar Muhammad Abu Bakar Marzuki, Menteri ngau Sapit Menteri Kabinet Sarawak, Raban Kaban Kunsil Negeri Adun serta Raban Tuai Upis Perintah. Pengerami maya dipun ngau pemberinang Gatsby Dance ari Kasuma Tari Group. Pengeraminya bela dirichah ngau Simfoni Orkestra Negeri Sarawak Sans dibetuai ke Director Music Saiful Hamdan serta artis Sarawak ti tebilang baka Hijrah Yahya, Kerry Geres, Nadha Idrus, Harvey Easy ngau Adelina Yang. Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi ngau bini mulai kediri urun jam 9.45 minit malam lalu ditangkan temuan di pebasa ke Bukai.